Unkosikazi Nomachule Gigaba uthi kulonyaka uphelileyo waxelela umnumzana Malusi Gigaba ukuba ufuna ukuqhawula umtshato wabo, kodwa umnumzana Gigaba wamxelela ukuba akakulungelanga ukuqhawula umtshato wabo nanjengoko wayilungiselela ubungqina bakhe kule komishoni. Uthi yona nto engunobangela wokuba umnumzana Gigaba angafuni baqhawula umtshato phambi kokuvela kwakhe kule komishoni yayikukuba wayengafuni ukuphulukana nelungelo lokugcina iimfihlo ezithile zabatshatileyo xa evela kule komishoni. Uthi umnumzana Gigaba wacela i-laptop nee-cellphone zakhe esithi ufuna ukuzinika ingcali ye-IT eza kucima zonke iinkcukacha ezinokuphazamisana nobungqina bakhe kule komishoni. Unkosikazi Nomachule Gigaba uthe yona nto wayibalula ngokubaluleka kokucima ezi nkcukacha yayingamatyeli awatyelela ngawo usapho lakwaGupta. Uthi wayezimisele ukuthi wandwendwela olu sapho kabini okanye kathathu, nangona yena Unkosikazi Gigaba esazi ukuba babequqa bebuyelela kwindlu yolu sapho ngethuba engumphathiswa umnumzana Gigaba. He was asking for my gadgets, my cell phones, someone to wipe the information for us. So I asked why someone is wiping the information for us. So then he made an example because he said he was about to finish to wrap up his evidence to the state capture. So I said to him, why don't you tell the truth? Why don't you go to the commission and give the truth so that you don't have to say things and cover them up? Uthi umyeni wakhe wayingonelisekanga kukwala kwakhe ukucima ezi nkcukacha. Uthi zange kugqithe ixesha lide kwafika iiHAWKS kwakhe zisithi zizokuthatha bonke ubuxhakaxhaka bakhe obuquka iicellphone nelaptop nanjengoko zazifuna ukuphanda ngomyalezo wathunyelwa ngunkosikazi Gigaba kuWhatsApp. Uthi iiHAWKS zange zivume ukubatsalela umnxeba igqwetha lakhe. Uthi umnumzana Gigaba nowayesendlini kunye naye wamxelela ukuba makayeke abantu benze umsebenzi wabo. Uthi kwagqitha ixesha elide zingabuyiswa iicellphone zakhe de kwafika usuku lokubanjwa kwakhe. Uthi waxelela umnumzana Gigaba ukuba xa zingade zibuya iicellphone zakhe wayeza kuvula ityala. Uthi kwangolo suku zagaleleka iiHAWKS endlini yakhe ecinga ukuba zibuyisa ubuxhakaxhaka bakhe kanti zizokumbamba ngezithyolo zokukrwela imoto yomhlobo kamnumzana Malusi Gigaba. The day I got arrested, I said to Malusi in the morning, if the police are not here today to bring my gadgets, because I've been waiting for you, I went to see a lawyer, and my lawyer, we're going to go open the case. While I was waiting for them to bring my gadgets, Malusi came in the room. He said, the police are here looking for you. I jumped quickly and I was so excited. I thought they were bringing my gadgets. So when I got there, they said, you're under arrest. We need to arrest you now. I said, what have I done? Unkosikazi Nomachule Gigaba uthi ngosuku wafumana ngalo ibheyili wafumanisa ukuba zonke iinkcukacha wayithe umnumzana Gigaba kufuneka bezicimile kwi-cellphone zakhe neziquka iholide yaseDubai yosapho lwabo yayihlawulelwe ngabakwaGupta zazingasekho. Kwiindaba ze-SABC ndinguNobathembu Zantsi.